S'il est vrai que le Cap-Vert possède une diaspora bien plus importante hors de ses frontières qu'à l'intérieur de son archipel de 10 îles, il faut dire que ses ressortissants expriment leur talent dans plusieurs registres qui traversent plusieurs continents et générations. Parmi les célébrités planétaires se cachent parfois des personnalités d'origine capverdienne. Au-delà de la mythique Cesaria Evora, figure notamment le top modèle Tatiana Silva Braga Tavares, qui fut Miss Belgique 2005 et à qui l'on prête une liaison avec la star Stromae. Aux États-Unis, Lisa Left Eye Lopez, de son vrai nom Lisa Nicole Lopez, fut rappeuse, chanteuse, parolière et membre fondatrice du célèbre groupe féminin de R&B TLC, originaire d'Atlanta. Ce trio des années 90 est considéré comme l'une des plus grandes formations de l'histoire des musiques pop. Lisa Lopez, alias Left Eye, est décédée, victime d'un accident de voiture en 2002. Autre figure médiatique d'origine capverdienne, le mannequin américain Amber Rose qui connaît une soudaine notoriété internationale suite à sa liaison avec le rappeur Kanye West jusqu'à leur rupture en août 2010. Dans le cinéma, l'actrice Sarah Martins s'illustre avec brio après avoir joué dans différentes séries télévisées françaises, dont Pigalle et Détective. Elle rencontre un succès international grâce à son rôle du sergent Camille Bordet dans la série franco-britannique Meurtre au paradis. What is that supposed to mean? Looks like he's elected over the amen to that. What's with it, you know? Just to see what's behind us. I think we should... Dans le sport, le football occupe une place de choix. Les joueurs Patrick Vieira et Patrice Evra, qui ont fait les plus beaux jours de l'équipe de France et des plus grands clubs européens, restent très attachés à leurs origines capverdiennes. Il faut dire que les Requins Bleus, l'équipe nationale qui suscite une grande ferveur parmi les supporters du pays, est portée par une nouvelle génération, notamment incarnée par Odaïr Junior Lopez Fortes, qui évolue au poste de milieu offensif au stade de Reims. En boxe taille, Aurélien Duarte, oncle de Stomy Bugsy, affiche le palmarès impressionnant de 7 titres de champion du monde. De Paris à Boston, en passant par Rotterdam, c'est surtout à travers leur répertoire musical riche que les artistes capverdiens excellent. Batucada, Coladeira, Batuque, Funana ou encore Morna, dont le roi Bana a su fixer les codes. Géant de 2 mètres à l'âge de 16 ans, il trouve un mentor, le compositeur Belessa, considéré comme le plus célèbre du Cap-Vert. Au début des années 1970, Bana rejoint comme chanteur Voz di Cabo Verde, créé en 1966 par le clarinettiste Luis Moraes et le bassiste et trompettiste Mor Cadinho. Au fil des décennies, le Cap-Vert a produit plusieurs générations d'artistes d'exception. Frank Mimita, Tito Paris, Hildo Lobo, Paulino Vieira, le groupe Cabo Verde Show, notamment formé par René Cabral et Manu Lima, devenu l'un des plus grands producteurs de l'afro-zouk de l'ivoirienne Monique Seka, mais surtout du Gabonais Oliver Ngoma, qui toucha un public international grâce à cette fructueuse collaboration. Parmi les pionniers de la scène hip-hop et dancehall, citons Sophie Asher et Easy. Valentina Braco, nos bandeira que troca, nos terra é África, nos geração é rasca, welcome na Pride Rock.
Le son reggae de l'émouvante Mo Calamity. Dans plusieurs styles, ils sont nombreux à enflammer les scènes du monde à travers la variété de leur expression. Boys et Mendes, Bao, Denis Grassa, Nelson Freitas. Calor conta shinti pabo, num contivel paninho mod lady. Oh no, botem na bomo, botem na bomo, botem mel. Da maneira que botem botrás que botem mel. Cate outra maneira explicar oh botem mel. Nessa forma botar dominar botem mel. Zé Luis, Nando da Cruz, Teofilo Chantre, Tcheka, chantre d'un baroque modernisé, Philippe Montero, le plus sénégalais des Cap-Verdiens. Dès le milieu des années 80, c'est au sein de Ministère Amer, le groupe le plus sulfureux du hip-hop français, que s'illustre Stomy Bugsy avant d'embrayer sur une carrière solo, puis d'acteur qui le conduit aux États-Unis. Puis, avec son compatriote Jackie du groupe Nec Marron, il multiplie les collaborations, notamment au sein du groupe La Macriado, où il retrouve la chanteuse Mayra Andrade. Aux côtés de plusieurs autres voix, Mayra Andrade offre au Cap-Vert une incroyable brochette féminine de grand talent qui toutes revendiquent une affiliation directe avec Césaria Évora. Seozani, Mariana Ramos, Nancy Vieira, Laura, Elida Almeida, Sarah Tavares. Saí daqui, subi à lua, sempre atrás de ti, corri o céu, tava na tua e não resisti. Tava na tua. Vai, Sara. Ao som dos teus passos, levantei os braços. Côté jazz, le Cap-Vert n'est pas en reste. Peu savent que dès le début des années 50, c'est un Cap-Verdien du nom de Horace Silver, né dans le Connecticut aux États-Unis, qui devient l'un des inventeurs du hard bop. Son père, né Silva, natif de Maio, lui enseigne la musique folklorique du Cap-Vert. Il commence sa carrière comme saxophoniste ténor et côtoie les plus grands, de Stan Getz à Miles Davis, en passant par Lester Young. Dans la nouvelle génération, c'est désormais Carmen Souza qui porte l'étendard d'un jazz à la capverdienne. On l'appelle la Ella Fitzgerald du Cap-Vert et les plus grands analystes lui prédisent un avenir des plus brillants. Tentar contar uma história de senhorita que estava de uma tonalha. Saí de casa, foi pra merda, deixa ser papão, mamãe. Deixa ser se terra, tem pica. Tinha sapato, tinha riqueza. Tá ali agora, é senhor aqui, tamada, tá desmada, de bem aqui, todo mundo vive no seu gosto. Eu tava a fazer cara, dona Lia, e rainha de quintal. Minha versões perdoa que ganharia, bota com a frente e ela putra. É frente que toma, bate o capô, se quiser que pelo no gostoso.